uggúa hén mazé ti 500 500 manúic diya foribó, noóile deká óibo hén nohoiló, honó lidare nohoiló. Eggúa hén mazé ti 500 500 manúic diya foribó. Héndilla hoibár lidar Rohingyar bútottu nái. Buijjó né? Doóñr doóñr fulosora gola diyai, maáfelor moijjé Kuran dóri, azi ar zonor beri tanor. Hín ki baksudar lidar, masudor. Añáráttu lidar eggúa. Íba óilde Arakan Rohingya Salvation Army, Ataullah. E Cék Burhán lidar noó, ín gulam. Ustad Kálek lidar noó, ín gulam. Buijjó né? Ustad Kálek honó lidar ói nofaré, Cék Burhán honó lidar ói nofaré. Añáráttu lidar eggúa. Arakan Rohingya Salvation Army zennúa jeneral asé, Abu Ammar Jununi Abes Ataullah. Íba hoóde Rohingyar lidar. Buijjó né? Ziín kemor moijjé fulosora doóñr doóñr gola diyai diyóre, bappar bapa. Arekkán hotá óilde ki, en hoilé mottú zeddúr zana asé riya. Arkanor moijjé Mibung hoóde ekkán cóor asé. Mani Mibung Mrunir moijjé eggúa dobordós bicí doóñr. Mog bagi edde fablik miliyóre eggúa doóñr mitin óibo. Mitin ibá 6 macór 11 taríkka óito fare, 12 taríkka. Arkanor moijjé ziyán Mibung hoóde cóor asé, cóor híyanot fablik óite loi Mog bagi só mili bicí doóñr mitin óibo. Toi mitin híbar moijjé Rakhainottú ziín parliamentor moijjé MP ókkol asé, ítará nize baze házir óibo. Buijjó né? Eddur foijjonto zana asé. Te areggúa mitin asé de, 8 maicca noóile 9 maicca íba Moggúdhengot. Mog bagir mitin. Tóile tuáñra Ruáingga ki gorór bái aññí? Há? Yá Arasare muúnti diyóre, Arasar moijjé uggúa attiyo táile ói giyói bóle. Hálar fua hálain golar moijjé borki baniyum borki. Hon Arasa sudor? Arasa hoóde íba zobinor íba. Ma sudor. Kiyólla Arasar nam bisódde? Kiyólla Arasare muúnti diyóre zatir loi goddari goródde hálar ma sudor? Zatir loge ze goddari goijjé, tuáñra nizor gá nize gom ói zogói báfi só, íte basi asé né? Buijjó niya? Zatir muúnti ki goddari? Za kessú gurúfor maiddome hoiyí beggún lilla filla. Buijjó niya? Toi ere Bangladecór kemor moijjé areggúa fati neillé to. Mani Arasar moijjé ze honó ekzonor attiyor bútottu zodi manúic táke de óile, asé de óile, ere kemor ziín attiyo sazon ókkol asé, ítara oinno zonoré bicí zai zulum ókkol goittó saá. Har bole? Arasar bole. Tóile íinoré Arasattú sizek gorá foribó. Arasa hoóde íba fablikore ocánti goríbolla uiththé dé noó. Arasa hoóde íba fablikor cántilla buliyóre uiththé dé. Toi ehón Arasar nam bisiyóre, Arasare muúnti diyóre, Bangladecór kemor moijjé goddari, soddari, moddari gorór hoóde iín zade Arasattú amiyetu bono, amiyetu mani toratori. Iínoré zade sizek gorón bicí zorurot ói giyói. Bangladecór kemor moijjé ehón Arasare muúnti diyóre, Arasar bol loiyóre, Arasar, mani Arasar moijjé uggúa attiyo táile ói giyói. Ítar bole ere bout ham ókkol gorér hoóde enela fúnir. Iín zade ARSA-ttí hámaká gorí zaiyó foribó, iín ARSA-ttí sóoli zaiyó foribó, iín goráiyo foribó. Kiyólla ARSA hoóde íba zatilla uiththé dé, zator cántilla uiththé dé. Toi mui yián hoóde tomor, ar zetará niki Bangladecór kemor moijjé ARSA-re muúnti di, ARSA-r bole tuáñra ziín gorór, tuáñra uán no táriba dé, aññí zane basi tái faijjúm. Zatir muúnti honó hálotor moijjé ze honó ezzon goddari goijjé, íte duniya uore basi tái no fare. Ar híte zodi moijjé dé óile, Hone ki hono uggwá gadá dekkíla né decór mazé? Gadá kurbani goródde deikké na? Gadá to gorur dóil. Hone ki cóor kurbani goródde dekkíla né? Toi ekkán hotá óilde bái, akiri zobanar mazé ofot fot óibo, ogáth gáth óibo, omanúic manúic óibo, baiddor fua bisar goríbo, buijjó né? Gutto hotá betto óibo, gór gór moli óibo. Te ehón zobana íba aiccé dé. Tuñí ehón zobana íba siñzir boóri no hono. Biyai. Goru uggwá kurbani goitté gorur ki ki thík táa foré, yían no zano? Sóol uggwá kurbani goitté ki ki thík táa foré, yían no zano? Añárar decór mazé moloi alem ódde iya óiye dé niki? Kitabe noiya laimmé dé niki? Moóic kurbani gorí fare. Moóic kurbani gorí fare. Hotá no buzó? Uggwá moloi sábe dolil di aiccé, yián hoóde moóic kurbani gorí fare, añára yián noiya dolil. Moóic di kurbani gorí fare, zagolí di fare. Ar maincé fusár gorédde híin, noiya noiya céçor mazé balga sailé át di át di sailé ailla saát dé né. Malumat gorí, kurbani goitté ki ki foroz, kurbani goitté ki ki, goru sudar foin, goru suda ókkol tuáñra beggúne hái loi, fori tar baade beggúne gorí baade moto hój aile, kurban aile, kurbanir ki ki foroz, kurbanir ki ki, hotá beci hotá, tuñí maitté hísabe mui matamot diya. Tuñí guruf ma maitté hísabe mui de asé en hotá homot diya. Mui hé dolil molil nai de to ba amman haçi felom. Na to zorur no. No zane de enukka hono manúic asé ni? Hotá hoile de asé beci lamba ói zaibe. Tui beggún zanos, yián kiyá no zanos? Beggún malumat asé, tottú yián kiyá malumat nai? Saudi Arobor mazé dubba asé, sóol asé, suwakini asé, jamal asé. Buijjó né? Toi borbori hoóde iín asé, sóolor bútore boóut dhíla sóol ókkol asé. Beggún Allaye diyé dé, kiyá kurbanir jaiz ólla diyé dé. Te decót mazé, añárar decót mazé goru, moóic, sóol, iín kiyólla, iín kurbanilla, ze decór kurbani. Buijjó né? Tuñí eçé dubba hoçé faiba, tuñí eçé sóol hoçé faiba, tuñí eçé jamal hoçé faiba, suwakini borbori hoçé faiba. Iín kiyólla hoóde na, asé moloi ókkol hoóde asé kina hoóde, noiya noiya moloi ókkol óiye, zaillar fua moloi óiye, ifán eriwa. Noiya noiya moloi ókkol hoóde asé, boóut dhíla noiya noiya fotowa ókkol der. Akiri zobanar mazé asé kina hoóde Imam Mehdi buli hoiyére, zor zaillar fisé de asé, hóittor go, hóittor go, moloi duñribo hoóde, ei iín, yar iín duñribo diyé. E hotá iín zodi biccác ói yar molori iín, eé fúniba, luwa foré de yián loiba de. Luwa no foré de yián ebbar dutólo no loiba. Moi zargói, híin hótom ói zargói, híinne demak diyaré honó laf nái. Óhobor gán só, gorónor bútore hókko jomaate hái farenné, loi farenné, tarár obosta ki, e hóbor gán só. Ar hóbor yián zodi saite mone no hoilé, e rifuzi kemor de asé, bodmac ókkolor, dois ókkolor iín no saiyó. Sang sang maincór bútottu ezzonore keéngori mari zai fare. Manúic nuwas fori salam firai neile diye, tuáñra folana goijjó de, keéngori mari zai fare. Nuwas foitto zodi 1 lak gile, 2 lak de asé aró bori asé. Begaret ókkolor hotá kiyólla fúna forer, begaret ókkolor kiyólla discussion gora forer. Iín discussion no goijjó murubbi Ayub sáb. Te iín discussion gorí honó faida nái. Toóu zodi honó ekkán foijjonto no hoilé, Eçé de asé ki nam hoó de, bout dilla eçé anacéti ókkol de asé, Rohingya anacéti ókkol niyalai di híin só. Híin fúno, bout faida táibo. Tóri buzi kemon híin no fúinno, híin no saiyó. Buijjó né? Tuñí aile eçé kintu saiyóre honó faida gorí de no farir. Luksán gorí no farir, faida gorí no farir, hána sún matiyóre demakkán luksán gorón, ottógan borbad don. Honó faida nái. Zetaráttu mata fore, zetaráttu saá fore, zetaráttu hoó fore, hítara no gorér híin. Hítara bos ki hoó de, ehón nuwasor baade maillo diya, nuwasor baade fólana goilló diya. Kuttar fuain ókkol, begairot ókkol, híinor hotá kiyólla bana gorér de. 10 tarikká óile aijja 5 din fánla. Thailandor moijjé zedún Mog asé, Thailandor kuna kuna zedún Mog asé beggún ekkánot óiyoré mitin goijjé dé. Mui tuáñrare proman aní diyum de bái, ain só. Mitin híbar moijjé mui nize baziyó saiyóm, mui nize baziyó fúinnom. Mui ere maiyafua uggúa dibar aiyóm mitin híbat. Maiyafua uggúa foóñsaiyóm. Tui maiyafua ki hoó soó na? Tuáñra biccác no diba buli aní diya foijjé de, noóile de, Musolman Rohingyattu ehón hodún hodún Rohingyattu zade imane kolkolar, hodún beimanor taluk giyói. Tóile kemon moijjé zin gorór báiyain, lidari, midari, goddari, soddari zin gorór, tura Mogor dilla utáke noóila. Ya Moge ki gorór soó? Mogor mitin ibár moijjé ki fas goijjé dé? Mog bagiye Borma sorkarottú zin hobza goijjé zaga híinoré loutaiyóre Borma sorkare abbar marer. Buijjó né? Borma sorkare zehón abbar marer, iínottú keéne basi faijjum hoódde siz yiánoré ítara kontról goijjé dé. Ene Thailandor moijjé manúic uggúa ek mace 9000 hamoni. Kintu 4000 diya foribó engor de. Nodile íte loi deká óibo engor de, Moge, Moge. Ó Rohingya, tura ki gorór? Ebbe kurbainna guru no filibo endilla file de bazi kemon. Bap, bap, bap. Mar ezzonore ezzon. Há? Kurbainna guru no filibo endilla fele de. Moge Thailandor moijjé ek mace ekzonor beton 9000. Thailandor thiañ. Kintu 4000 diya foribó, noóile tui loi deká óibo engor de. Mitin ibáta, ibáta. Noóile Arkan añára no faiyum, noóile Arkan añárattú zaibou goi engor de. Tóile Rohingyar hál ki? Allaye hoódde Rohingyare tura fosím mikká zo. Rohingya zargói de fun mikká. Buijjó né? Tóile añára zobin loiyóre bicí dure ói zargói. Ya fúni so, ya. Mitinot aññí nize baze fúnniyo, nize baze házir óiyi, nize baze ere maiyafua uggúa foóñsaiyó. Ene maiyafua foóñsar moijjé tinzon foóñsailam. Ezzon loi hoiyí diri hotá.